Mor Hatice, mot perçem Nazlı tatası yapa edi. Çiçeciklerni. Hatice azır? Men tatamdan yapmadım. Men arta yapayım tata. Qana Nazlı köster. Ana, baqıñız Hatice'niñ priçoskasına. Pek dülber oldı. Hatice, sana öyle yaraştı, qızım? Yazda sıcaq oluyor, öyle, qızım, uzun saçnen? Qısqa saçnen yazdadan yaramacaq. Çünki saçlar Kene toplamaq kerek. Qısqa, uzun da kene pek sıcaq. Men bile toplanmışım, men oyun bütün yaz öyle gezmeyim. Qana köster. Qarınca olmasın, Hatice, men sana qarıncasız. Pek dülber saçın oldı. Ekiñizniñ de saçıñız pek dülber. Mor, beyaz mor, beyaz mor. A sarı kereksa? Yoq. Sende sarı da bar? Men qorqayım sarı çiçekler balqurtlar üstünde olacaq. Episi çiçeklerde balqurt bar. Qarınca, Men olardan qorqmayım. Men sana başına qarıncasız qoyardım. Sizsiz qarıncanen men oları alırım başından. Yoq, kerekmey. Çiçekler qarıncasız olsun, güzel olur. Qorqayım ondan. Çünki çünki mana bir küçük öyle, öyle küçük birisi menim üstümde gezerdi, pek çoq. Küçük böcek üstünde gezerdi? Pek çoq. Ha, qarıncalar belki de, yoq? Gezerdi, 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 gezerdi. Men üstümde gezerdi. Qarıncalar belki, Nazlı, yoq? Qırmısqa, qırmısqalar. Qara noqta gezerdi menim üstümde. Qara noqta? Belki o çirkiler. Çizgiler? Bilmeyim, kim da o qara noqta seniñ üstünde yürmek? Yoq, qara noqta. A, qara noqtalar? Sen bilesiñ, öyle dülber sende olacaq. Sende de dülber oldı. Sende de pek dülber oldı. Sağ ol, menim tavşançığım. Aha, ayaqlarınen urulacañ şimdi, yavaş. Men saña eñ dülber soyup qoyarım. Soñ Hatice'niñ diqqatı çıqaracaq. Yoq, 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 yoq. Men er vaqıt dülber sevem. Ana, baq nasıl çizgiler tişlerler. Oldı, bitti endi. Yoq. Men dans isteyim. Pek dülber. Uçtı çiçekler.